Ecche ekko nuo video balok dino pore. Ecche video bo specially milegunotte. Jara jara nahi hi hoide milegunor gyno problem thai. Ei se gyno problem thele male, moidu ekkan daru pade don. Se darugan judi course puro guri hele hamakkai gurinei ham dibo, aro ekkore manuchchuno siyen je je heyon doi, teyo, tarayo proman peyon, senette mui se video bo banei dongotte. Te mui sibe hi nang, mui screen anot di dim, screen anot sele hobor peba tumi. Te nangan hoi dim mui je, tar iyebo nangan olode hi hoide Gynofix. Te gynotte mane puro dol ham dede ai. Sibe senette jara jara gyno problem thai, tara hi hoide ene ei maj bazarot je ekkan dogan age, se Minu gurinei bekkune sinon. Ei se dogananot pebagi, pele male, judi tomar dorkar lagile oi milegunun, tara hamakkai guri sottun neja dokke. Karon hitte, sei darugan hub dol daru. Video bo do bej lamba no gurim, ekka samanyo badi gurinei. Mo video bo judi tumi sotte oi, tumi hobora hobori goccho ba jana jani goccho, share gora gori goccho, tomar hi hoide je osukkan age, se osukkan jahate gom oi jei pare. Oye, mui oye video bo eddur guri banem be ai. Dhonyobad.